Panie doktorze, bo mnie tak co serce Ja, ale wali. pomalinku. Pan Andrzej, jo? Jo. Jest nowy tu, także musimy to wszystko wpisać. Teraz tak, historia chłerostów. Jakiś przewlekły chłerostce? Nie. Alergie? Nie. Dobrze, teraz tryb ziecy. Ekstremalny spuerte? Nie. Alkohol? A, jo auto a przejachu. Dobrzyńcą kabaret Quinda Show je ekobudowlanka, mobilny hecie. Na hasło Quinda 3000 złotych zniści. Na kabaret Quinda Show roci Dobrzyńca Enzos 1 w Remi, medycyna robłete, mammografio, chirurgio, sportowy badyrowania i wiele dredzich. Witam, Rafał. Morcen Siemoniak, ja wiem, sądzą w trzeci lidze, a tak ja przeszedł tyś do naszego klubu dla dzieci załatwić badyrowania, żeby miały łyżecieni. A ja tu przeszedł na wystrzykiwanie kolanów. Doktor Gałecki ma mnie to robić. A to jest sądzą. Ty, jaku była, mówię, życie twoja nowiksiu wpadka w karierze? O, to joso greza do dzise. Czerweno kortka jodeł i to niesłuszno. I joso do tego przez nową napastnik coś tam do mnie wrześcił i ja myślał, że on mnie łebroził, to ja mu zarę czerweno kortka deł. A te sobie okazało, że on mnie nie łebroził, bo on wrześcił sandza chujka tam je, sandza chujka tam je. On widział, że mnie coś ciac chciało, to mnie chcą pokazać, że ja mogę iść. A życie, jaku była taką cięższa decyzja w twojej karierze? O, to ja pamiętam jak dzisiaj 3 lata nazad mecz FC Story Wamburci kontra PKP, PKS Dynamo Łetkłeła Nowy Wamburci. 80 minuta, Nowy Wamburci mnie zapłacał, żeby joj mały gwizdu u Karniaka. Ale oni tak słabo grele, że oni derch miele bala na swojej połowie. Jo pierwszy raz gwizdnął Karniaka, jak był faul na ich połowie. Ale kibicowie tego już pewno nie pamiętają. Ja prawie wyszedł od doktora, ale on mi jakieś medycyny zapisał, ale receptę nie dał. Co? A co to jest ta recepta? Recepta! A. A wezać im prześlę do doktora. A ze serca. Andrzej. Rafał. Jo, co tak co zgandę parłancia. Jo, on mnie tu zapisał jakieś pele, ale jo pewno z tego nie wyzna. Przecież ci pele to jest jedno i to samo do. Bo te pyle to i antybiotyci to Big Pharma robi. Farma. Jo ciułe tych farmach, jak oni te antybiotyki prawie tym kurom dawają. I my później te kurę jemy, a później nam też te pióra urosły i dobę pewno. Żeby myślę, jak te kurę za tym głupim żąda. Ale jo mam na to mytel. O! Jo, musisz so napić soku z kapusty na serce. A, ja tak za bardzo tego nie lubię. Ale jak to opłemu, to ja sobie napija tego, jo. Jo? A ty to musisz weźciać wek Jo. i to wepić. Rys. Jeś rys, ale to zrobić tak 3 razy. Ne? Jo, bo to musi być tak zwana cyrkulacja witaminowa. O. Jo. A ty pamiętaj, że ty to musisz miesiąc przed wypiciem kurzą potą w lewą stronę. Czym? Bo to musi być lewoskrętna witamina C. A. To ja kupię so. A te pele to nie brat z tego, nie? Co łęce tu zapisu? To je Herzklekotina neoplan cabrio. Jo. Tylko jak łęce to zapisu, Ne? to Niblus Big Pharma na ce zarobi. Nie? Ale jej zakład pogrzebowy. Ale jo na to, ce dom co innego. Herzklekotina, neoplan, amanina, makarena. O, weź to. Jo. Teraz łyknąć? Teraz weź to łyknij. I teraz musisz 2 razy zaplwnij zadlewi ramia. I trzeci rys
Ale przed tym pomyślałem kimś, kto ce cesnieni podnosił. Za ty łe karny, łe kalosiu. O, i co, pomogło? Jo. No te 200 złotych co należy, bo to nie jest refundowany. Dobra. Ale, chłopie, to doch je efekt placebo. Placebo Domingo spiwo w Italii, a nie, a tu mnie płemu pełen piękno, doktor. Bo ci tu przed te nastreją, te przed ci Big Farmy, oni nam jakieś chemikalia dawają, a jeśli nam chipę chcą szczepiać, a wczoraj ja ci byłem, butem, tak łeb błelu cały dzień, a ja widzę jak te fligry lecałe, oni spuszczają te chemikalia, żeby nas trzeci łetrec. A w jedzeniem są geny. Temu my jesteśmy genetyczno zmodyfikowani. I temu mnie włosy wypadają, A ja mu mieście tuny, że alkohol szkłedzy. Tam czytasz jakieś głębłe te w internety i wierzysz, że we wszystko to przeczytasz, jo? No dobrze, a w co te wierzysz, jak przecietoś, a w co nie wierzysz? No i on wierzę w to, co jest prawdą, znaczy to, co pasuje do układanci. To jest racjonalność. To je racjonalizacja. No kłejogo do mnie, to, że ta chłopi, bo tu moja białka złyni. Halo? Co? Sąsodów łeb wciargnął, zwiornął, łeb seneko, jo? Doście. Ja muszę kończyć. Proszę Państwa, wysoci sądzą, to jest profesor Rafał Łebciak. Córeczkłe. Co? Co? A? Ale panie profesorze, uciały medyk, a taką cemno to ledzą w ceskoce. A no widzisz, bo jak jo ich lecia, zgodno z medyczną wiedzą, to oni gadają, że im przez Big Pharma wypłacony. Ale jak ima dom decht te same pyle, ale ima rzeka, że tełe w telewizji ima nie rzekł, to oni we wszystko uwierzą. Widzisz, ten by wnet swoje ściany wepił. Ja to do analizy muszę dać. Ja bluzku sprawdzę, czy to dobrze weszło. Dobrzyńcą kabaret Quinda Show je ekobudowlanka, mobilny hecie. Na hasło Quinda 3000 złotych zniści. Na kabaret Quinda Show roci Dobrzyńca Enzos 1 w Remi, medycyna robłete, mammografio, chirurgio, sportowy badyrowania i wiele dredzich.